lawm koj yeej yuav tsis tau mus thawj thiab, thiab tsis tau mus yug, koj cia li yuav yaj ntshis mus lawm xwb. Zaum no ces nws kawg tuag mus ua dab tu coj tu ces lawm xwb. Peb sawv daws na, kav tsij mus tham txog peb qhov hauj lwm ntxuav mus ntxiv lawm, kav tsij los los peb mus. Peb twb sib tham xaus li no lawm xwb, yog li ntawd no peb yuav los hais txog ntawm peb lub tsev Vuv Tij Phom, nws tau muaj koob muaj npe nrov los ntev heev li lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no tab tom yuav los pauv ib tug tswv tshiab, kuv thov ua nej sawv daws tsaug lub sij hawm uas nyob rau hnub no. Thiab tsis tas li ntawd los kuv thov ua tsaug rau tus tswv tshiab ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd thov caw sawv daws los haus ib khob cawv ua kev zoo siab rau tus tswv tshiab ntawm no. Nej cov neeg ntawm nej tsis muaj txoj cai yuav los kawm tshuam lub tsev ntawm no kiag li. Yog ua li cas ne? Nyob rau hmo no yeej tsis muaj dab kiag li os. Kuv hais rau koj hais tias hmo no paj dab yuav tsum ua tiag tiag xwb. Tiam sis raws li kuv ntsia nws kuj txawv txawv kawg li, yog li mas kuv yuav tsum nyeem cov ntawv no kom tag, nyeem kom tag nrho tsib tshooj, thiab nyob rau hmo no kuv yuav hloov cov neeg phem coj los ua neeg zoo. Li ntawm no mas luag tej thiaj yuav huab hwm yus. Yuav tsum ua raws li qhov no ntag. Koj yuav nqa mus ua dab tsi no? Kuv tseem nyeem tsis tau tas na. Thov txim os. Kuv thov los nqa kuv daim ntawv rov qab na. Yuav ua li cas mas nram no na, tsis muaj yawm sij lawm qhib lawm thiab ne. Yuav ua li cas thiaj zoo mas los? Yuav ua li cas thiaj zoo mas? Kuv hu rau cov tub poj zeej los pab. Tub poj zeej yuav pab tau dab tsi os? Ua li cas yuav tawm tau hauv li no li? Tsav lub roob no coj mus rau kom tag kom tag xwb ntag. Khiav tsam peb tsis dim os. Nkaum tau no. Dab, hello, dab hais kuv, koj kav tsij tuaj pab kuv tsuag tsuag mas los. Hej, koj kom kuv tuaj pab koj ua dab tsi no? Koj twb tsis tau them nuj nqi rau kuv kiag li na. Kav tsij tuaj pab kuv ntej tsuag mas, yog tias hmo no kuv dim kuv mam li tuaj them rau koj kom tag nrho li na. Muaj tiag hos. Yeej tsis yog li koj hais kiag li na, yeej yog nws poj dab tiag tiag li lawm, yog kiag nws poj dab tiag tiag hos. Yeej tsis muaj tseeb, yeej tsis yog li koj hais. Ntsej muag. Yog dab tiag tiag li os. Ntshe kuv kawg tau mus xwb. Kav tsij mus kiag tam sim no. Las Vas los, ntawm no yog kuv xwb os. Phem Thais, kuv yog Phem Thais Ci na, tus Phem Thais loj na. Kuv txawm yog tus uas rub koj cov plaub hau tom xov thoom los mas. Nws yog vim dab tsi thiaj hluav taws xob thiaj li tuag tag li no na los nej puas paub no? Peb yeej tsis cuam tshuam txog li na, twb yog tim nej tuaj yuav tsev es thiaj zoo li no ntag. Tsam no peb yuav ua li cas thiaj li zoo? Hais li ntawd txhais tau li cas no? Kuv yog Ci na, kuv txawm yog tus uas txeeb koj tus hluas nraug ntag los mas. Me phooj ywg zoo a, thov koj los mas, thov koj tuaj pab kuv thiab, twb yog hais tias kuv raug dab hem na. Niag ntsej muag siab phem, niag phooj ywg phem. Nyob zoo os. Pab kuv thiab os. Pab kuv thiab os, kuv ntshai heev li. Koj kom kuv pab koj no los? Es yog li koj ho puas siab mas? Kuv siab tshaj plaws li os. Es yog li koj ho puas dawb thiab mas? Dawb, tseem ntsuab nrog thiab hos. Yog li ntawd ces koj kuj siab thiab dawb zoo nkauj heev li. Twb yuav tuaj txog lawm puas yog? Koj tuaj txog lawm los? Tuaj txog lawm los? Ntuj, cas yuav zoo luaj li os. Ntuj, wb ob leeg mas tib thim txog kiag li os. Yog li es koj nyob qhov twg na? Tuaj txog qhov twg lawm mas? Kuv mas xav ntsib koj tiag tiag li, xav ntsib tam sim no lawm xwb os. Koj tus ntsej muag ntawm ko, niag ntsej muag dab neeg nyoog hauv txias. Yog ua li cas no, cas neb yuav qwj tau npaum li? Peb kav tsij khiav xwb yawg os. Tsis muaj dab tsi. Yog muaj dab tsi mas? Tsis muaj dab tsi, ua tsis tau pa li lawm. Au, Nuaj. Koj txiv, Nuaj, nws tuag lawm na. Nej cov ntawm nej yuav npwg lawv ua cas no? Ntawm no yog kiag nws tus kheej pom tseeb tseeb ne. Koj sim saib mas koj txiv, nws pom dab ntsej muag. Nuaj na, Nuaj, yog li cas rau koj na Nuaj? Nuaj, dab na, dab. Niag poj niam tua neeg, koj tseem hais tias yog dab, saib nrad mas. Dab. Dab, dab muab peb lub taub hau. Dab los lawm. Koj tsis txhob ntshai kuv nawb kuv txiv. Nawb txiv, tsis txhob ntshai kuv. Ua cas twb yuav tsis ntshai no? Niam yawg yau, koj kav tsij thawb kuv mus lawm tod dab los. Thawb kuv mus lawm tod ntshe dab los. Txiv, rov qab los mas. Koj niam, nej khiav mus qhov twg tom kuv thiab los mas? Tsis yog na. Los lawm, los lawm. Nej na, thawb kuv mus, thawb kuv mus, tseem thawb kuv mus. Kuv ntshai. Kuv txiv, koj tsis txhob ntshai kuv kiag li na. Kuv txiv, koj yuav mus qhov twg no los? Kuv txiv, kuv txiv, pab kuv thiab. Txiv, pab kuv. Kuv txiv, pab kuv thiab. Kuv txiv, pab kuv thiab. Txiv. Tsis muaj ka tes, koj xav hais tias koj yuav muag lub tsev dab no rau kuv no los? Kuv yeej yuav ua kom koj tsis seem dab tsi kiag li. Kav tsij khiav kom dim tso mam li los tham tom qab nawb. Dab tsi no? Kuv yeej tsis nyob ntawm no ntxiv lawm. Kuv niam, peb los dab tsi hauv no no? Ntawm no yog Nuam chav ntag na. Nkaum tim no.